Waiho mā te tangata e mihi. He rangatira tō tū i te rā nei e Tua. Me whakanui ka tika. Otirā, waiho mā te tangata e mihi, he tohu rangatira tēnā. Pēhea koia ki tau nei whakarongo? Ki a koe hoki e Tua, kāhore au i te kōhimuhimu māu, pēhea koia ki tau nei whakarongo? He kanohi hōmiromiro. Me mātua tuku mai koe i tō aromatawai, ka tuku atu ai ki tō tāua kaiako. He kanohi hōmiromiro ia. Hākoa. Hākoa te aha, kei konei tō iwi e hei manaaki i a koe. Otirā, me whai e koe he huarahi motuhake e pakari ai tō ake tino rangatiratanga. Pū. I manaakitia tōku whānau e te iwi i a mātou e rawakore ana. Koia pū tēnā te take i whai turanga mahi ai au i te kāinga nei hei manaaki i te iwi.